Tegak senjata. Pembacaan teks proklamasi. Proklamasi. Kami bangsa Indonesia dengan ini menyatakan kemerdekaan Indonesia, hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan secara bersama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta 17 Agustus 1945 atas nama bangsa Indonesia, Soekarno, Hatta. Tanda kebesaran tutup. Hormat senjata. Tegak senjata. Petugas meninggalkan tempat. Tamu undangan disilakan duduk kembali. Pembacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, atas limpahan rahmat, taufik, hidayah serta karunia-Mu, pada hari ini kami dapat menghadiri dan melaksanakan upacara peringatan hari ulang tahun ke-81 kemerdekaan Republik Indonesia dalam keadaan sehat, aman, dan penuh dengan rasa syukur. Ya Allah, Tuhan yang Maha Esa, di hari yang bersejarah ini kami mengenang perjuangan para pahlawan bangsa yang telah mengorbankan jiwa, raga, dan segala yang mereka miliki demi tegaknya kemerdekaan Republik Indonesia. Terimalah amal bakti mereka, tempatkan mereka di sisi-Mu sesuai dengan kemuliaan yang telah Engkau janjikan, dan jadikan semangat perjuangan mereka sebagai inspirasi bagi kami untuk terus mengisi kemerdekaan dengan karya, pengabdian, dan persatuan. Ya Allah, Tuhan yang Maha Kuasa, Engkaulah sumber segala kekuatan. Kokohkan tekad kami untuk menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia, mempererat persatuan dalam keberagaman, serta memperkuat semangat gotong royong yang menjadi jati diri bangsa. Jauhkan negeri kami dari segala bentuk perpecahan, permusuhan, bencana, konflik, dan segala hal yang dapat mengganggu persatuan, kedamaian, serta ketentraman bangsa. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pemurah, anugerahkanlah keberkahan-Mu kepada negeri kami. Jadikan Indonesia sebagai bangsa yang berdaulat dalam menentukan masa depannya, adil dalam memberikan kesempatan dan perlindungan bagi seluruh rakyatnya, serta makmur dengan kesejahteraan
yang dirasakan secara merata. Berikan kemudahan dalam setiap ikhtiar pembangunan, kemajuan ilmu pengetahuan, pendidikan, kesehatan, ketahanan pangan, pelestarian lingkungan, serta kemajuan ekonomi yang membawa manfaat bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya Allah, Tuhan yang Maha mengabulkan doa, kabulkanlah doa dan harapan kami, limpahkan rahmat, perlindungan dan kedamaian bangsa Indonesia. Jadikanlah peringatan hari ulang tahun ke-81 kemerdekaan Republik Indonesia ini sebagai momentum untuk memperkuat tekad mewujudkan Indonesia yang berdaulat dan adil serta makmur sejahtera demi terwujudnya kehidupan berbangsa dan bernegara yang maju sejahtera mendapatkan ridho berkah dan rahmat-Nya. Ya Allah, Tuhan yang Maha Pengampun, ampunilah dosa dan kesalahan kami, dosa dan kesalahan orang tua kami, guru-guru kami, para pemimpin kami, para pahlawan kami. Engkaulah Tuhan yang Maha Pengampun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Laporan komandan upacara kepada Inspektur Upacara. Upacara telah dilaksanakan. Laporan selesai. Bubaran. Penghormatan kepada Inspektur Upacara dipimpin Komandan Upacara. Kepada Inspektur Upacara, hormat senjata. Ras. Tegak senjata. Ras. Inspektur Upacara berkenan meninggalkan lapangan upacara. Izinkan sebelum kami memindahkan lapangan upacara, kami ucapkan selamat pagi Lagi. atas nama Minyak Kecamatan dan Provincam Kecamatan Bulung. Kami selaku Inspektur Upacara menyampaikan rasa bangga dan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Panitia PPN Kecamatan Bulung yang pada tahun 2026 dipimpin oleh Bapak Kades Bapak Sunaryo. Terima kasih kepada instansi, lembaga, baik swasta, pemerintah, maupun perorangan, para pengusaha di Kecamatan Bulung dan seluruh pihak yang telah berkontribusi hingga upacara peringatan dari ulang tahun 81 kemerdekaan RI ini berjalan dengan hikmat, lancar dan penuh kebanggaan. Kami juga menyampaikan penghargaan dan apresiasi yang tinggi-tingginya. Saya sampaikan kepada seluruh Bapak Ibu Kades Kecamatan Bulung, pasukan pengibar bendera pusaka, pasukan pengibar bendera. Terima kasih. Kalian adalah lembaga kami semua. Jajaran pelatih, pembina, dan pendamping, terima kasih telah atas dedikasi tanpa lelah dan mendidik adik-adik untuk pangkat menyerah
dan merancang seluruh rangkaian acara dengan sangat matang. Kami sampaikan juga terima kasih kepada petugas upacara dan alat kelengkapan upacara, perwira, komandan upacara, membaca teks proklamasi dan undang-undang dasar 1945 serta membaca doa, tim musik, paduan suara dari TPRI Tahun dan marching band dari SMP Negeri 1 Tahun. Terima kasih para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, serta seluruh peserta upacara yang hadir pada pagi hari ini. Kami ucapkan terima kasih. Terima kasih juga kepada seluruh masyarakat Kalunggunung yang menyaksikan serta antusias dalam ketertiban yang ditunjukkan dari awal hingga akhir acara ini. Kehadiran Bapak Ibu Saudara sekalian adalah bukti nyata semangat persatuan kita. Semoga semangat proklamasi kemerdekaan RI ke-81 ini semakin mempererat tali silaturahmi dan memicu spirit kita untuk terus berkarya demi kemajuan kecamatan yang kita cintai ini. Terima kasih. Siap. Upacara selesai. Komandan upacara dapat membubarkan pasukan. Perhatian, upacara selesai. Para komandan